when you drop that booty down low. Di Mas Pur sutrek ora? Sangar situ, di kalung ngapus saiki situ. Punya kalung baru, identitas baru punya kalung bikin bersama Mas Ambon. Akhirnya setelah 29 kali sambaran akhirnya saya sukses dan cuaca sekarang tidak mendukung hujan. Jadi harus berakhir di hari itu ada bapaknya Rikyong. Keong dan Mas Pur mungkin setelah video itu lanjut mau cari keong buat sate buat makan di rumah. Jangan lupa selalu tonton video YouTube Pemancing Berdah dan subscribe, like, dan komen bersama Ultraman. Nah.